pertama nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe, Allah di dalam neuciptakan apapun, nyan na hikmah. Hana sia-sia. Ha. Masalah tanyoe han tateupeue jih laén masalah. Tetapi setiap ciptaan Allah itu ada hikmahnya. Ha. Peue mantong, boh neupeujeuet manusia, boh neupeujeuet tuboh-tuboh nyang na bak manusia, jasad mandum neupeugét macam-macam nyang seulaén manusia dalam alam nyoe, nyan mandum-mandum na hikmah. Hana kon sia-sia. Di dalam ciptaan Allah, yaitu na perbuatan hamba. Ha, buet tanyoe hamba nyoe. Na buet hamba. Kadang-kadang buet hamba nyoe menjadi sebab untuk sempurna hikmah. Meuteujih nyoe contoh. Ha. Watée peugét ubat, ubat nyan kan bahan baku jih kana kan? Ha, meuteujih ôn kayée nyan kan neupeugét lé Allah jeuet ju keudroe. Tetapi untuk jih jeuet keu ubat, na proses sentuhan buet manusia. Untuk idéh hikmah jih keu ubat, tapi untuk trok bak murad ubat, tujuan ubat lewat sentuhan manusia, buet manusia, na buet manusia. Lagée geupeugét tanyoe butuh rumoh teumpat tinggai. Ha, Allah geupeugét bak kayée. Untuk jeuet keu rumoh, na buet utôh kah? Na seubab ngon buet manusia. Keupeue? Untuk hikmah bak kayée nyoe sebagai fasilitas untuk tempat berlindung manusia. Ha. Jadi, setiap buet manusia yang sesuai dengan hikmah ciptaan, ha, dan dipeutrok kepada seabéh-abéh hikmah, ha, nyan adalah buet manusia. Juga na buet manusia menggagalkan hikmah, han trok bak tujuan, bak hikmah. Sesuatu yang diciptakan lé Allah jeuet keu ubat, tapi terhalang dengan buet manusia, atau jih sesuatu untuk jih mencapai sesuatu terhalang oleh perilaku tangan-tangan manusia. Penghalang bagi hikmah nyan buet manusia. Jadi, buet manusia yang membantu untuk tercapai hikmah nyan itamong syukur. Buet manusia yang menggagalkan hikmah nyan kufur. Ha. Maksud Allah neupeugét konsep dagang, jual beli ngon manusia. Lheueh nyan neupeugét alat tukar. Kan nyang mandum dari takdir Allah. Keupeue? Untuk mempermudah kepentingan manusia. Hai phon meunoe ju. Phon na breueh. Lheueh na breueh, hana mandum ureuëng na meu-ueh. Untuk geureumpok breueh nyan, keupeuntengan breueh nyan keu makanan, kon payah geumeubloe. Geubloe. Kan watée ureuëng meubloe, geubloe nyan bak soe? Bak ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyan untuk jalan peumudah trok keupeuntengan manusia. Di saat disetok ata nyan ditheun, Itheun. Sebenarnya jih kepentingan untuk mempermudah manusia. Tetapi na ureuëng mempersulit. Itu kufur namanya. Ha, tiep tapersulit, maka geupeuhareuem, geumuhtakir. Nyoe simpan-simpan nyang stok nyang mempersulit manusia. Dia kufur ni mak. Ha. Até Allah geubri kemudahan keu geutanyoe. Salah satu jih nyang neupeurintah lé Allah untuk menghasilkan manfaat keu ureuëng laén. Di saat tanyoe takriet, kriet nyan jeuet keu seubab han trok bak hikmah, maka kufur. Nyan contoh gambaran jih. Ghayah hikmah, nyan ghayah hikmah. Hikmah paling terakhir beumeunjadi jih modal bagi kebahagiaan akhirat. Ha, hikmah terakhir. Beutôi jih phon na ubat, na ubat mangat sehat, sehat mangat na teunaga, teunaga mangat ék peubuet ibadat. Ha, man na ubat, ka sehat, na teunaga, dudoe peubuet maksiet, ka kufur. Han trok bak tujuan inti. Maka nyoe keuh neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Terjadi kerusakan di laut dan bumoe nyoe dengan buet manusia. Mandum ka lheueh geupeugah lé Allah nyang untuk ciptaan ada hikmahnya masing-masing. Tapi dirusak, terhalang trok bak hikmah oleh tangan manusia, maka rusak. Ha. Tanyoe meusti jih peugah lé Allah, jeuet keu peugawée. Ha, meusti. Jeuet keu peugawée. Untuk pelayanan publik, untuk mempermudah ureuëng laén. Hai nyoe keu bui pemerintah untuk tujuan keu rakyat dipermudah. Tanyoe tapersulit, nyang kufur mana jih. Ka kufur nikmat maka rhot bala. Teukeudi lé Allah tanyoe jeuet keu polisi untuk halang pancuri. Malah tanyoe jeuet keu pancuri, nyan ka kufur cit. Kamu balik han sesuai hikmah. Ha? Ha, taharap keu pageue, pageue. Hikmah pageue peue? Bék pajoh padé lé leumo kan? Nyoe kan pageue tukang pajoh padé. Ha, taharap keu rusok. Rusok tu até hikmah rusok mangat aman até jantong di dalam. Tapi jih tukang pajoh até. Makanya keu ka kufur. Man watée kufur, "Inna azabi lasyadid." Azeueb, ujong jih azeueb mubala teurata sagoe. Maka diperiksa di dalam kacamata syukur dan kufur, deuhlah banyak kufurnya. Kufur nikmat.